harta yang sangat-sangat banyak. Begitu sampai di sini saya mengingat perkataanmu bahwa doakan saya ketika saya tidak jadi mati atau saya diberikan hidup oleh Tuhanmu, maka saya akan belajar agamamu. Maka duit itu saya sisihkan sebesar 50 juta, saya sumbangkan dengan niat meminta kesembuhanmu kepada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqas samawati wal ard. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita bersyukur atau senantiasa memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita di tempat ini adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam meramaikan rumahnya. Kita yang ada di tempat ini adalah orang yang memiliki iman, sehingga mudah kita tinggalkan aktivitas kita untuk duduk di tempat ini. Salawat dan salam kepada junjungan baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya melanjutkan, saya ingin bercerita tentang satu cerita yang nyata yang diceritakan oleh salah seorang TKI. Berceritalah seorang wanita yang menjadi TKI di negara komunis. Yang kita kenal negara komunis itu Cina. Dia menjadi TKI di sana, di rumah salah seorang wanita yang sudah tidak memiliki keluarga. Iya makkunrai nonroe majjama, degaga silessurenna, mate manenni tomatoanna, de tofa gaga pasanganna. Sementara dia sudah berkepala lima. Mappammulani malasa. Tapi yekko waramparang, liwe ega waramparanna, termasuk bolana salah satu rumah yang paling mewah di sana. Tapi ternyata dia seorang diri. Sehingga begitu dia sakit, nafajaini majjama, tapi pesangonnya luar biasa. Miliaran, iko melo bicara uang Indonesia. Sehingga dia menyewa TKI dari Indonesia untuk melayani kebutuhannya. Apa naseng eko pada-padanna, de nulle tepperi, sehingga dia mengambil atau memanggil TKI Indonesia. Walhasil, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki, ketika TKI ini ada di sana, satu yang diminta, makkeda, "Biarkan saya melaksanakan agamaku." Makkeda iye bos nonna, iye to Cinaewe, "Silahkan, yang penting tidak mengganggu pelayananmu terhadapku dan tidak mengotori rumah." Apa yang terjadi, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki? Iye kasi makkunraie karena merasa naseng elena yaccang, karena dikira mengotori rumahnya majikannya kalau salat dalam rumah, terpaksa yokkoi kamara mandi massempajang. Okko kamara mandi massempajang, tania to WC, tapi okko kamara mandi, tomatoa malebbiki. Sisenna malasa tomatoanna, aga naseng majikanna, sisenna malasa majikanna, terkena penyakit leukemia. Yekko biasa idi engkalinga makkeda harus cuci darah. Sehingga tidak banyak lagi beraktivitas. Tapi pernah satu ketika makkutana laleng atinna makkeda, "Magai ero iya palayakku e, tabbekka lima lalenna sessoe tama ko kamara mandie naliwa ittana." Sehingga cauni penasarangngi natajengi. Agaro najama okko ilaleng. Begitu masuk naccueri. Lama kemudian tidak keluar, nabukkai, naruntu'i okkoro sujud. Barulah dia sadar bahwa ternyata tersinggung dengan kalimat saya selama ini. Jadi dia melaksanakan ibadahnya di dalam kamar mandi. Akhirnya majikannya ini mengatakan, "Silahkan engkau laksanakan di kamarmu." Tapi wettunna iruntu ona iye TKI, maka silenna, maka silenna, teman-teman lebih. Lambat laun berjalan waktu, akhirnya apa, iye majikanna ivonis ni ko dottoro e. Makkeda wekkappa mani. Satu kali 2 minggu itu, kalau wekkappa mani, duampuleng mani wettunna namate. Duampuleng mani wettunna namate. Kemudian diantarlah pergi transfusi darah, lokasi cuci darah, tinggal tiga kali di belakangnya. Dena siuleng mani sitengnga, sehingga iye majikanna nawerenni kekayaanna okko onna TKI-na, tapi bukan keseluruhan. Dia membayar gajinya karena kebetulan pada saat itu tellu taungngi i kontrak, depa nagenna sitaung nakenna lasa anunna, majikanna. Jadi ifaggennerengngi gajinna, meskipun depa nagenna sitaung monro majjama, ifaggennerengngi gajinna tellu taung. Di samping ifaggennereng gajinna tellu taung, itambang tofi uang pesangonnya karena diberhentikan belum waktunya. Jadi orang-orang bisnis itu, teman-teman lebih, kalau memberhentikan karyawan tidak sesuai kontrak, tidak ada pelanggaran, maka bosnya yang didenda. Akhirnya wanita ini pun dikembalikan dan dideportasi untuk masuk ke Indonesia kembali, karena dengan cara itu baru bisa dikembalikan. Lettu yokko kamponna sampai di Indonesia, teman-teman lebih, karena uangnya terlalu banyak, dia sisihkan 50 juta. Nasaba menganggap iyo na makkunrai makkeda tennya mano we dalleku, iya 50 juta napattame ko masiji'e. Dengan niat, "Ya Allah, jika betul sifat Ar-Rahmanmu berlaku bagi semua manusia, maka sembuhkanlah majikan saya, karena cuma agamanya yang berbeda, tapi perilakunya sangat-sangat luar biasa." Nateppangi 50 juta, teman-teman, bikin nafake massidekka. Meskipun tania selleng majikanna, karena dalam satu hadis meskipun daif dikatakan, "Obati orang yang sakit di antara kalian dengan sedekah." Saya lanjut, teman-teman, lebih ki. Ternyata majikannya sudah masuk di transfusi darah terakhirnya. Pacca purani cuci darah, ko purani cuci darah, ye, maka dia akan menunggu saja sisa kematiannya. Begitu dia masuk dalam rumah sakit, kemudian dicek segala kondisi fisiknya, maselangi dottoro e. Aga selangi? Semua sel-sel kanker yang ada dalam darahnya tidak ada yang ditemukan masih hidup. Dena gaga sel kanker lalenna darana tuo, mate maneng. Diperiksa jantungnya, diperiksa hatinya, semua zat-zat yang bisa, yang dihasilkan oleh kanker itu semuanya sudah mati dan tidak ada yang aktif satupun. Sehingga dokter ini heran, "Apa yang kau lakukan?" Iya makkunrai lebih-lebih heranna. De saja gaga ujama, maka usuruni madde pajjamaku. Satu bulan terakhir ini di rumah saya hanya mengandalkan menyewa orang per hari untuk memberikan saya makanan secukupnya, memberikan saya air secukupnya, karena hidup saya tinggal satu bulan. Sehingga dokter ini mengatakan, "Tidak, pasti ada kebiasaanmu." Orang yang sakit ini pun mengatakan, "Tidak ada. Terkecuali ketika pembantu saya kembali ke negaranya, ke Indonesia, saya memberinya sejumlah uang dan meminta kepadanya, 'Doakan saya, jika seandainya saya diberikan kesempatan hidup, saya ingin belajar tentang agamamu.'" Hanya itu yang saya ucapkan. Akhirnya dokter ini menyarankan, "Bagaimana jika seandainya engkau pergi mencari siapa yang engkau pekerjakan dan tanya kepadanya, apakah itu sebabnya dalam agamanya juga seperti itu?" Akhirnya majikan ini mencari datanya tadi, TKI-nya. Begitu sudah ditemukan datanya, dia terbang dari Cina ke Indonesia mencari. Begitu sampai, yasengngi maseleng majikanna, lebih seleng pi pembantunna. Apa naisseng makkeda majikanna siuleng meni tuo, namanengka engka ko yolona, sehingga dia mengatakan, "Apa yang menyebabkan engkau dihidupkan oleh Allah?" Makkedani majikanna, "Justru itu yang mau saya tanyakan kepadamu, apa yang kau lakukan sehingga saya tidak jadi mati? Apa yang kau lakukan sehingga saya tidak jadi mati?" Akhirnya dikatakanlah oleh TKI ini, "Uang yang engkau berikan kepada saya yang sangat-sangat banyak. Begitu sampai di sini saya mengingat perkataanmu bahwa doakan saya ketika saya tidak jadi mati atau saya diberikan hidup oleh Tuhanmu, maka saya akan belajar agamamu. Maka duit itu saya sisihkan sebesar 50 juta, saya sumbangkan dengan niat meminta kesembuhanmu kepada Allah." Maka perempuan itu pun menangis dan berkata, "Ajarkan aku bagaimana masuk ke dalam agamamu." Subhanallah, tomatoa malebbiki. Sedangkan tania selleng naruntu famale'na fassidakka. Karena memang dalam tafsir Ibnu Katsir dikatakan, iyaro Puang Allah Ta'ala engka sifat Ar-Rahmanna. Aga yaseng sifat Ar-Rahman, tomatoa malebbiki? Sifat Ar-Rahman itu berlaku bagi semua yang telah diciptakan oleh Allah. Olokolo lolongeng sifat Ar-Rahman. Baik olokolo pottanang, olokolo tasi, begitupun binatang yang terbiasa di angin. Selleng lolongeng sifat Ar-Rahmanna Puang Allah Ta'ala. Sitengnga selleng lolongeng mato Ar-Rahmanna Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng sitengnga selleng? Dua mi sempajanna, alleppereng fittara mi na alleppereng karoba. Sitengnga selleng mi iye. Engka to selleng sitengnga. Aga bedana selleng sitengnga? Ko selleng sitengnga, siseng mi massempajang siminggu, juma mi bawang. Namo iyaro paling matengnge tama, paling magatti messu. Tapi itu semua mendapatkan sifat rahmat, bahkan tennia lagi selleng lolongeng sifat rahmatna Puang Allah Ta'ala. Makanya dikatakan, tomatoa malebbiki, jangan heran jika ada manusia yang tidak beragama Islam tapi tetap kaya. Jangan heran jika ada orang yang beragama Islam tidak salat tetap sukses. Makanya jangan heran jika ada orang yang pengkhianat justru dia yang dipercaya dan memiliki kewenangan yang luar biasa. Kenapa? Karena sifat Ar-Rahmannya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala berlaku bagi semua makhluk. Contoh yang sangat sederhana. "Wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Wettunna Puang Allah Ta'ala nasuro malaika'e sujud, sujudni kecuali iblis. Sehingga iblis itu dilaknat oleh Allah dan ditempatkan ke dalam neraka. Begitu sudah tahu tempatnya di neraka, aga nellau yero iblis e? "Ya Allah, berikanlah saya umur yang panjang, kalau bisa sepanjang dunia ini, sehingga saya bisa menggoda anak cucu Adam, sehingga ada yang menemani nanti saya masuk ke dalam neraka." Karena sifat Ar-Rahmannya Puang Allah Ta'ala, madorakani iblis e, itarima mofi farello doanna. Jadi aja taherang yengko engka tau berusaha minnau, berhasil tongeng minnau. Itu adalah sifat Ar-Rahmannya Allah. Aja taherang yengko engka tau mattifu, berhasil tongeng mattifu. Engka tau maccope, berhasil tongeng maccope. Karena rahmat Allah tidak membedakan antara beriman dengan tidak beriman, Islam dengan tidak Islam, manusia dengan hewan, dan seterusnya. Pokokna, iya manenna pura napancaji Puang Allah Ta'ala lolongeng manengngi sifat Ar-Rahman. Tapi ada yang kedua, sifat Ar-Rahim. Iyaro sifat Ar-Rahim na Puang Allah Ta'ala dena yamenna napancaji lolongeng. Inilah yang membedakan orang Islam dengan non-Islam, orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman. Inilah yang membedakan antara orang yang senantiasa datang ke masjid begini, newai tekkona, newai cakkaroddona, dan seterusnya untuk datang di tempat ini demi satu tujuan, pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya tu Ar-Rahman ipakkebettuangi ku anre gurutta makkeda masero akkamase. Yasengnge akkamase, nakkamasei maneng sininna anu napancaji. Tapi Ar-Rahim masero pamasei. Iyaro riasengnge masero pamasei, de'tu na iya manenna atanna Puang Allah Ta'ala lolongi pammasena. De'na iya manenna atanna Puang Allah Ta'ala lolongengngi pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Kau akkamase lolongeng maneng. Makanya jangan heran tomatoa malebbiki kalau di dunia terkadang kita merasa massempajakka na nakalama tokka yanu, yanu de nassempajang. Kenapa? Mungkin usaha kita yang berbeda, mungkin takdir kita yang berbeda, mungkin keberhasilan usaha kita yang berbeda, ataukah cara dan teknik kita yang berbeda. Tapi yekko makanjamui pakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Matu ko esso ri monri, bahkan okko mofi lino ihilongeng di sifat Ar-Rahimna Puang Allah Ta'ala, pammasena. Mode to maladde sogi, tapi iyanre tapojie, iyelli yacinnaiye. Tapi mo maga egana we dui, yekko de naweddikki manre daging, de to sedding gaga gunana duie. Pernah Habibie mengatakan, "Dulu saya bermimpi memakan apapun yang saya inginkan di waktu pagi, siang, dan malam. Tapi sekarang, setelah istri saya meninggal, anak-anak saya sibuk semuanya, saya tinggal di rumah. Daging yang sangat enak hanya menjadi konsumsi pikiran saya. Makanan yang enak hanya menjadi konsumsi mata saya. Minuman yang lezat hanya menjadi konsumsi telinga saya. Yang menjadi konsumsi mulut saya adalah makanan yang tidak pernah saya pikirkan sebelumnya." Bettuanna ada aga, tomatoa malebbiki? Wedding jaji matu, engka sewa wettu iyaro nyamenna pa anrewe, ita mani, nasaba de nawedding yanre. Engka matu sewa wettu nyamenna iyaro anre, engkalinga mani carita, nasaba de wedding yanre. Engka matu nyamenna seddi anre, pikkiriki mani nawa-nawaini, nyameng paro ko to manre fakkoe, nyameng pa ko to manre bukkang, ternyata tekanan darah tinggi, de nawedding manre bukkang. Nyameng paro ko to manre fakko, nyameng pa ko to manre la, kesenna, paccala. Tapi de nawedding, nasaba nakennani asam urat dan seterusnya. Maka dari itu, tomatoa malebbiki, pammasena Puang Allah Ta'ala sangat luar biasa. Cuma dalam Al-Quran Allah mengatakan, engka matu saisanna rupa tau ri lalenna kubburu'e aga napuada, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." E Puang, mage de tapattanjengekka amatengku, mamoci nampe'mo. Aga fassabarenna iyaro nafau? Makkedae, "Fa assaddaqa," meloka massidekka. Meloka massidekka. Jadi itu fassidekka itu, tomatoa malebbiki, sangat luar biasa. Engka matu naseng Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Munafiqun nacarita, engka matu saisanna rupa tau makkoro nafau. Magi tapattanyengka amatengekku, Puang, namo sijammo, mo sessomo, bahkan najelaskan ri gurutta, moci nampe'mo, Puang. Meloka massidekka. Idi engkai mofa tuo, tomatoa malebbiki, assidekkaki. Termasuk sedekah yang paling baik itu sedekah di waktu subuh, termasuk sedekah yang terbaik itu di waktu subuh. Salah satunya subuh Jumat yang akan kita dapati nanti subuh. Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan iko meloki misseng makkeda iyatu fassidekkae barakka'na biasa mappulo taung, biasa maddatu taung, bahkan biasa massebbu taung. Apa yang bisa menyebabkan itu? Salah satunya karena keikhlasan. Karena keikhlasan. Oh, Ibu. Ibu. Aga yaseng ikhlas? Aga yaseng ikhlas? Cocok ni ikhlas. Aga yaseng ikhlas? Iyaro ikhlas ko engka yabberang aga-aga ikhlas ki. Cocok ni ikhlas ki, tapi aga yaseng ikhlas? Meloki misseng ikhlas, Ibu? Hadereki matu ko subuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.